Merhaba arkadaşlar, Çılgın Ahbap kanalından ben Burak. Bugün sizlerle beraber parkur serimizin ilk bölümüne başlıyoruz. Arkadaşlar parkurun ismini bilmiyorum, o yüzden ismini söyleyemeyeceğim ama yorumlara linkini veririm, indirme linkini. Beğenirseniz oynayabilirsiniz. Başlayalım. Güzel bir parkura benziyor. Nasıl desem, video çekmeye başlamadan önce biraz incelemiştim. Çünkü bazı parkurlar sorunlu oluyor. Zaten gösteririm. Diğer parkurda belki videoda ama göstermeyebilirim. Sorun çıktı parkurda. Bazı nedenlerden dolayı yani blok eksikliği vardı. Parkur cidden güzeldi ve zordu. Ama yani blok eksikliği vardı. O yüzden zıplanılmıyordu falan. Yiğit'le de çekmedik o yüzden ve lanet girsin. Öldük. Arkadaşlar bugün yanında Yiğit yok ama Yiğit'in kanalına Survival Games videosu atacağız. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Yiğit bismillah. Bug oldu. Yiğit'in kanalına da abone olursanız sevinirim. Linkini vereceğim aşağıda. Yiğit de çok güzel bir video çeken arkadaşımız. Şimdi konuşmayı bırakıp oyunumuza dönebiliriz. Hadi gitme. Kız kaç vermiş? Anında lan oh iyi. Tamam. Şimdi ne vereceğim bize? Hala mı? Abi lanet girsin. Olmadı. Ya iyi buradan başlıyoruz. Şimdi kırmızılara değmeyeceğiz herhalde. Evet, düşündüğüm gibi. Zamanda zıplayamadım. Erken zıpladım. Tamam zıpladık. Abi bu ne? Aha işte beyler görüyorsunuz bak ama hemen öldük. Zıpladık. Tamam. Zıpladık. Zıpladık. Lan! Ah! Düştük ya. Dur. Düşme. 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 Beyler sinirden biraz çığlık atabilirim. O yüzden onun lanet olsun. Ay bu nasıl... Abi best of fail. Nasıl bir düşüştür o ya? Burada kaç FPS alıyorum? 90 sabit. Güzel. Zıpla. Zıpla. Abi space'e basmıyor. Bassana. Şimdi mal gibi erken bastık. Ya şu hız bitse de adam akıllı normal parkura geçsek güzel olacak. Al işte al. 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 Bu arada şurada Steam işareti geldiyse kusura bakmayın. Tamam. Hadi. Buradan şuraya mı atlasak ki ya? Abi küçücük bir hareket edince düşüyorsun. Çok değişik olmuş ya. İlla shift'e mi basacağız gösterirken? Yani şuraya mı atlasak ki buradan? Lan. Şuradan etkimiz geçsin ha. Buraya mı atlasak ki diye düşündüm de. Game mode kaçtayız? 2'deyiz. Tamam. Atladık. Güzel. Güzel. Ha tamam. Şu yolu takip et. Abi olmaz olsun ya. Beyler zorlanırsam ya çok sıkarsa game moda geçebilirim. O yüzden yani onu şimdiden söyleyeyim de videodan sonra küfür etmeyin yorum. Beyler. Ya cidden kusura bakmayın da bizim sabrımız da bir yere kadar. Al ya buraya bile atlayamıyoruz ya. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Şuradan game mode 0 yaptık. Buraya da atlayamıyoruz ki. Lanet olsun. Bu aralar nedense lanet olsun demeye başladım. Değişik. Dur şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz. Abi nasıl zıplayamazsın? Hay. Geç ya şöyle. İyi alıştık yavaş yavaş. Sakin, yavaş.
Abi shift'e basarken bile bu kadar hızlı gidilmez ki ama. Lan anam of dur. Abi of. Şimdi şuradayız. Buraya bir spawn point mi çeksek ki? Çekelim şuraya spawn point. Tamam spawn point'imizi çektik. Şuradan doğru atladık. Vallahi atladık. Şimdi şuraya mı atlayacağız? Evet. Tamam doğru. Oraya atlayacakmışız. Ah atlayamadık. Herhalde tam ucuna gelip basacağız space'e. Evet. Doğru. Ucuna geldik. Abi neden atlayamıyorum? Zıpladık. Hoppa. Tamam. Şimdi şuradan doğru ucuna geldik. Allah Allah. Cidden aşırı noobluk yapıyorum. Şuradan doğru şöyle. Abi neden atlayamıyorum ya? Zıpladık. Tamam. Ha be sonunda şöyle normal parkur. Abi unuttum doğru ya. Doğru. Kırmızılar şeydi. Arkadaşlar. Oh shift'e bastık tamam. Şuradan doğru. Abi ya burada hız verme ya. Ben hızlı gitmek istemiyorum ki. Al işte ya böyle oluyor. Aa dur buradan zıplayamıyoruz ki oraya da. Al. Lanet girsin. Zıpla. Ya tamam bu sefer olacak. Bu sefer olacak oldu tamam. Zıpla. Ya space'e basıyorum çok hızlı olduğu için işlemiyor. Oğlum Blue nereden görüyorsun? Onu ay game moddayız. Biraz fail oldu kusura bakmayın. Orada Blue kırdım ben ya. Ölürsen ağzına vurarım. Videonun sonunda merak ettiğim bir şey var. Onu yapacağım. Öyle geçeceğimize yarım saat. Evet. Tebrik ediyorum. Ya abi olamaz. Yuh. Burada başladık ya. Tamam. Tamam. Abi olmaz olsun böyle parkur. Evet buradan da geçemiyoruz. Çok güzel. Lan parkur orada değil çünkü. Aklımı seveyim. Şuradan doğru geçelim. Şuradan doğru zıpla. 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 Hadi bir şuraya da geçersek gerisi Abi nasıl bir şom ağza sahibim. Ah tamam geçtim bu sefer. Geçtim. Geçtim. Oh geçtim. Geç. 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 Evet geç. Geç sen. Ben geçtim demeyeyim en iyisi. Bu arada şuradan ben niye böyle yapıyorum valla. Lan şşt. Etki geç etki. He. Etki anında. Evet. Bu da güzelmiş bak. Ha demek ki oradan oraya zıplanmıyor. Tamam o da güzelmiş. Peki şimdi şöyle deneyeceğim. Çok değişik fanteziler deniyorum ama. Ya cidden zor bir şey olduğu için. Tamam. Ya böyle varken işte al yani al Burak al. Hile yapmaya çalışırsan böyle olur. Ama cidden şimdi niye böyle şeyler yaptılar ki? Hep cidden güzel ama. Ha, bu arada söyledim ama yine de söyleyeyim indirme linki altta olacak. Zaten mapleri indirdiğim yer Minecraft Maps diye bir yer. Forum mu desem sistemi desem. Abi zıpla space'e basınca zıplaman lazım. Ay yine game mode almış ya doğru. Fail'larla dolu bir videomuz oldu. Olsun. Bit. Tamam. Ulan daha kaç dakika oldu? Şuradan şuraya zor geldik ya.
Zıp. Abi zıplasana, zıpla zıpla, space bak, zıplayacaksın, sen zıplamaya yarıyorsun. Biliyorsun değil mi? Space sen zıplamaya yarıyor. İlla abi buradan da sen neden zıplamıyorsun şimdi? Yok abi, sarılardan devam. Tamam. Şuraya da geçersem harika bir şey olacak. Evet. Buradan oraya atlanır. Evet. Buradan da oraya, şuraya atlanır. Evet, atladık, tamam. Vallahi biraz hile gibi bir şey oluyor ama olsun yani. Bu arada arkadaşlar, ben aralıklarla spam point çeksem, yoksa bu böyle olmaz yani. Şuradan spam point, tamam, çektik. Tamam. Güzel. İyi. Tamam, burada da spam pointimiz şekilde. Ya abi senin aklınızı seveyim ya. Nasıl map? Abi hep unutuyorum şu kırmızıların şey yaptığını ya. Anam, altta yeşil varmış en altta. Onu da yeni fark ediyorum. Hep şunu bak, şu sarıyı blok sanıyor. Tamam. Aha dur. Şu kırmızıya değmemem lazım. Şuradan. Tamam. Böyle değil. Onu anladık. Nasıl? Ha, şuradan. Oh, tamam. Oh be, sonunda. Spam point. Abi. Abi. Of of. Bu nasıl bir parkur? Çok sınırları zorluyor. Bismillah. Heh. Zıpla. Tamam. Evet. Güzel güzel güzel. Tamam. Buraya da zıpladık. Güzel. Şimdi şuradan doğru. Abi bir şey diyeceğim de. Bu sarı, ay turuncu bize şey veriyor. Zıplama desteği veriyor. İşte orada neden fazla zıplamıyoruz? Düşündüğüm şey ise baya bir değişik bir şey yapmış adamlar. Ama düşündüğüm şey değilse biraz sıkıntı. Evet, düşündüğüm şeymiş arkadaşlar. Şunu da anlatayım. Burada hani sarı bloklarda etki geçiyor ya. Bizim burada zıplama desteğimiz oluyor ama buraya geldiğimiz an destek kalmıyor. O yüzden burada zıplayacağız böyle. Ha, aynen, evet, tamam. Tabii ki şimdi desteğimiz kalmadı. Ama ben şu, ay dur, geçilmez mi böyle? Tamam. Aa, hız verecek. Abi ya, sonuna kadar gelip düşmek ne? Şimdi hadi. Abi araya giremedik ya. Abi zıpla zıpla, space space. Abi kıracağım şimdi klavyeyi. Bu ne lanet bir şey ya. Of. Tamam. Zıpla. Gir gir, içeri gireceksin, içeri. Nasıl? Arkadaşlar space basmıyor ya. Lan şimdi basıyorsun, orada basmıyorsun. Abi takılma. Vallahi sinirlendim. Yapacağınız parkura. Evet, harika. Tamam, yaptım. Bu sefer olursa harika bir şey olacak. Ya düşündüğüm şey oldu ama bakalım. Tamam, şu hizalayalım. Abi sokacağım space'ine de, bilgisayarına da, sana da. Kaç FPS alıyorum bu arada, bakayım bir. 88, güzel. Yine Steam işareti çıkmış olabilir altta. Girdim. Vallahi girdim. Körlük mü veriyorsun? Evet, güzel.
İyi ya, buralar kolaymış. Sonunda kolay bir yer geldi. Abi burası Aa, dur. Burası kolaymış ya, iyi. Kolay bir yerin olması güzel. Hoşuma gitti. Oh, iyi geçtik. Şimdi tamam. Şimdi bu ne? Bismillah. Tamam, ilerle. Turuncu. Şimdi dur. Abi olmaz olsun. Yuh! Buradan başlayacağız. Abi yuh ya. Yeter artık, yeter, bana bu işkenceyi çek. Evet, zıplamadı yine. Zıplatamadım daha doğrusu. Al zıpla, space. Ulan oraya bir tutturabilsek. Ya sen nasıl kayıyorsun? Lan şimdi şurayı yapamaz olduk ya. Tamam. Tamam, sakin. Zıpladık. Abi girdim. Girememişim, çaktırmayın. Evet, zıplama, sen harikasın. Sen zıplama zaten. Ulan şuradaki yere gelemedim ya, çok o koyuyor. Ulan bir de o kadar. Abi çarpma, kodumun duvarlarına çarpma, yeter ya. Ulan daha şurayı yeni bitirdik. Kaç dakika oldu? Basmıyor, bas. Space. Ya hızlıyken niye space'e basamıyorum ya? Bakalım. Şöyle bir şey deneyeceğim şimdi. İşte bu be. Sonunda vallahi bak, çok sevindim şu an. Zıpla. Ulan burada falan düşerim. Ben şurada spam point'imi çekeyim yine. Ama oradaki şey mor ya. Niye spam point olarak geçmiyor ki orada? Artık spam point'imizi de çektik. Rahatız. İyi, bu körlük pek zor değilmiş ya. Direkt böyle geçiyorsun. Al işte, geçemedik yine. Ya bakın işte, bunun rengi mor. Senin aslında şey yapman lazım. Spam point çektirmen lazım. Ama nerede? Şöyle bir şey deneyeceğim. Tamam, iyi. Yapabildim. Düşüneceğim şeyi, tabii fantezik hareketler pek iyi değil ama olsun. Zıpla. Yeter ya. Of ya, valla büyük ihtimalle ben zıplayamıyorum ya. Şurada bir spam point çekeyim. Tamam, spam pointimizi çektik. Şurada biraz mikrofonu yaklaştırayım. Geç. Tamam, ben yine şuradan fantezik bir şey deneyeyim. Tam fantezik hareketimizi de yaptık. Bu körlük. Ya al işte, al. Hay. Spawn point. Ya zıpladık. Bu sefer oh be, sonunda oldu. Vallahi rahatladım. Ya lan, ne oluyor? Oğlum bu ne? Abi siz ne yapıyorsunuz bu oyuna ya? Server diyordum yanlışlıkla, alışmışım. Ağız alışkanlığı. Geçtim, vallahi geçtim. Ya bas.
Allah Allah. Kıracağım şimdi. Lan yeniden doğ. Çıkma. Lanet girsin. Zıpla. Ha. Oldu mu ya? Vallahi oldu mu? Ya vallahi geçeceğim şurada spam point'imi çekerim ben. Abi siz çok merak ediyorum. Bir bakmak istiyorum ben şimdi oraya. Abi vay be. F5'ten doğru bakalım diyecektim ki bakmaya fırsat kalmadı. Şöyle oynayayım bir de. Zıpla zıpla zıpla. Evet, zıplayamamak güzelmiş. Tamam. Abi siz lan tam zıplayacağım, arkadan birisi bir vuruyor şaplakla. Çok mu vurmak istiyorsunuz? Lan lanet girsin. Zıpla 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 zıpla. Abi ulan atma atma, yeter atma. Ya bismillah. Hay parkuruna da sana da. Vur şimdi, hadi yiyorsa vur. Dur bakayım. Al al. Ya bu nasıl bir sistemdir? Bunu nasıl yapmışlar? Tabii ki. Evet, yanlışlıkla F6'ya bastık. İşte bu ya. Bu kadar basit. Tamam. Şimdi game mode'dan çıkabiliriz. Zaten game mode alın diye bir şey almayın diye bir şey yazmıyordu. Çaktırmayın yazıyordu. Yani ben o yüzden alıyorum, yani sıkıntı değil. Zıpladık. Güzel. Tamam, sonuçta geldik buraya. Güzel. Evet. Show ağzım best. Zıpla. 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 Zıpladık ve tamam, geldik. Şimdi burada da spam point'imizi çekelim. Söyleyemedim. Zıpladık. Zıpladık. Tamam, geçtik. Zıpla geç. Ee, buradan doğru da zıplayalım. Bu arada video kaç dakika olmuş ona bakacağım ben bir hemen. Güzel. İşte şöyle parkurlar getirin ya. Valla. Burada da spam point'imizi çekelim. Yani arkadaşlar kusura bakmayın ama madem böyle bir şey yaptınız. Niye yani böyle? Niye? Ve ben buraya nasıl ulaşacağım? Bana birisi bunu açıklasın. Zaten böyle yapacakmışız. Güzel. Mor şey farklı bir şeymiş o zaman. Lan! Hadi geçtik. Lan abi olmaz olsun. Olmaz olsun. Arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup kaç dakika olduğuna. Arkadaşlar 23 dakika olmuş. Ben videoyu burada bitireyim. Arkadaşlar eğer serimizi beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Daha doğrusu like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu sıralar bildiğim bazı kişiler tarafından dislike saldırısı geliyor ki onların hepsinin isimlerini biliyorum. Burada ifşa videosu çekmiyorum ben. O yüzden isimlerini söylemeyeceğim. Ama söyleyeyim yani, söyleyeyim derken isimlerini değil. Yine de söyleyeyim, ben böyle hemen kolay kolay yılan bir insan değilim. İstediğiniz kadar dislike atın, istediğiniz kadar yani istediğinizi yapın kısacası. Ben yılmam. Beni sevip sayan insanları çok seviyorum. Yani bu kadar söyleyeceğim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları tekrardan söyleyeyim. Like atın, yorum yapın. Bütün yorumlara şeyim yani, razıyım. Eğer yani beğenmediğim yorum varsa bunu söyleyin, düzeltmeye çalışayım. Veya yaptığım bir yanlış varsa onu söyleyin, çalışayım. Nasıl yapmaya çalışayım.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Yiğit'in kanalı ve map'in linkini aşağı koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.